Aji yate PMAY khan la walk through series dikhabo mon jai ase. Yate Ama Henlo laga ghor, which is already completed. Etu ami khan eki logot sabo ahibi. To ama, etu kiman din nishina loise na, kiman mohina nishina loise na ghor banabole? 7 mahina, eneka loise hola. Acha. To etu first room sai sabo ami khan, etu sitting room na? Hoi, etu sitting room ase. Ghor laga painting to bishi bhal mari. Ghor bahar aro ghor painting eman mili ase bhitor laga. Acha, to moi next room te jabo ne? Etu ghor te kiman ta room ase na? To etia niche te etu komora room aro etu store laga room aro upor te bacha khan laga duita room ase. So, etu to store room ase koise, tahan laga ghor laga. Which moikhan sabo pare, eni store room, normal store room. Aro moikhan yate etia terrace te jabo, top floor te. Moikhan aro ekta tahan la sleeping room ekta sai sabo, tahan kine banaise. So, ahibi eki logot jana sabo. Chokra la. Etu tai laga chokra la ase koise, and then, wow. Tahan toh balcony bi rakhi na ase, bishi bhal dikhi ase yate para. Aro etu bathroom banai kena ase. Aro etu bathroom ase koise tahan la. Aro etu bi ekta room. Bishi bhal para banai na ase ghor toh tahan. To chokri laga, chokri la sula etu, to tai laga room kuri ase. And etu hi ase tahan la etia ghor toh. So, moi la PMAY side pra apni khan ke bi all the best. Bishi thanks. Etu ghor te bishi khushi pa thakibi. Hoi. Apni khan ghor eman bhal para banai na thaka, ami khan bishi khushi pai ase de, ta apni khan ke de. Acha, acha, apni khan aha pra bishi thanks de.